Et c'est calme dans la maison. L'air silencieux, petite neige de fin d'automne sur les jardinières oubliées dehors. Tout est flou. Le passé remonte, comme l'eau brûle ma langue. Tu dis encore aujourd'hui, c'était une guerre sale. Il n'y avait pas de rémission, il ne pouvait y avoir de pardon. Il n'y avait que la mort pour faire fondre au noir leur voix. Tu dis encore, cette racaille ne méritait pas de vivre. No merecían vivir. Il y avait des enfants, des jeunes, 16 à 25 ans. Non, no merecían vivir. Je parcours les pages d'un livre, j'écris légèrement au-dessus de la douleur, légèrement au-dessus de la colère. Étrangement, ces mots m'apaisent. Les feuilles séchées se déposent au fond de la théière. Il n'y a pas d'erreur, répètes-tu devant le tribunal. On ne négocie pas avec la peste, on ne lui accorde pas de procès, on ne lui laisse aucune chance. La main droite sur la Bible, tu te signes. Tu cherches des noms. Tu cherches des adresses, des numéros de téléphone, on va te faire chanter. Des agendas, des cachettes, tu me dis tout et tu t'en vas. Des noms qui peuvent te conduire vers d'autres noms. L'affaire va rondement. Les coups de feu, les hélicoptères, les sirènes, les glissements de pneus, les chars d'assaut, les falcons vers olive sans immatriculation, les avions de chasse arpentant le ciel, le ronron de chaque jour. C'était l'hiver, nous regardions l'ouverture des Jeux Olympiques de Montréal, je répétais Montréal. Les mots langue, paroles, pays, frayaient déjà dans ma bouche. Dimanche matin, la fanfare sur les grands boulevards, la botte en cuir lustré, le pas assuré sous le soleil de mars. Nous, les enfants au grand sourire cramponnés aux barrières, nos petits drapeaux neufs balaient l'air. Viva la patria! Et toi, tu raffines tes méthodes, tu apprends ton métier, le fond de l'air chargé de noir. Marcher à côté d'elle me rassurait. Alors que tous se cachaient dans la ville assiégée, j'avais à peine appris la lumière de ses lèvres. C'était alors la peur qui faisait des trous à nos promenades. Moi, au paradis, ma main levée dans les remparts de la sienne, j'étais obéissance muette. Je savais qu'elle savait, nous faisions semblant. Mais seule une mère peut marcher avec le poids d'un second cœur qui bat. Elle marchait, femelle aux sens aiguisés. Devant nous, il déguisait la menace en conte de fées, repéré d'un coup d'œil les possibles voies d'échappatoire. Un enclos à l'étage, lucarne recouverte de papier d'emballage, ils sont cordés, bien droits. À chacun sa boîte cercueil, les pieds contre le mur, la tête côté couloir, offerte. Si par hasard les pleurs, les gémissements, la noirceur du jour, un faisceau de lumière déchire le papier. Le silence creuse des fosses à ciel ouvert. La terre fraîche, les corps exhalent encore le velours de l'amour. Au petit matin, la plaie se referme. On dirait que la terre les a pétris. La fête se poursuit. Rien ne peut s'opposer à ta fureur. Esma, el Vesubio, el Pozo de Banfield, el Pozo de Quilmes, la Perla, la Ribera, Mansión Serré, et l'Atlético. 340 centres de détention, maternité improvisée, prison clandestine, école détournée de leur vocation, machine bien huilée, sous-sol où s'empile, douleur sur douleur. Randonnée en ski au parc de la Pointe aux Prairies, lumière ténue, beauté du gris,
en début d'après-midi. Seule, j'emprunte le sentier du bois de la réparation. Je pleure pour tous ceux et toutes celles qui ont pleuré, pour les morts qui n'en finissent pas de mourir, pour tout, et même pour la lumière qui est en moi. Je pleure pour ceux qui n'ont plus de larmes. Je pleure pour nous. I cry for them, Argentina. Et là, sur une note un petit peu plus légère, quelques extraits de mon premier recueil qui raconte un petit peu la façon dont je suis arrivée au français, les sacrifices qu'il a fallu faire pour trouver une langue qui est une langue terre, qui est une langue pays. Ici, au rond-point des saisons, chaque mot ressasse son impuissance. Débris du corps à corps dans mon crâne, la croix du Sud brille de tous ses feux. Dans quel pli de ma peau se glissera le silence quand j'aurai dépassé la ligne de l'équateur? Je fouille l'ombre à la recherche d'un signe. Je ne sais pas où surgira ma voix. Hier, c'était demain à la promesse absente. Un drapeau éclaire encore la demeure, la tête froide. Je m'accroche à l'utopie. Suffirait d'une larme pour ouvrir une volière vers d'autres jardins. Ma main tient fermement la poignée d'une valise, une seule, avec ma vie dedans. Tout est prêt. À peine puis-je respirer dans l'écho de mes pas. Pourquoi cette question, plus lourde que le dépit? Mes doigts se délient pour toucher le cœur encore chaud du pays que je quitte. Derrière moi, mes origines dans ma chair. La trajectoire des lucioles traverse le désir comme un geyser. Je ne suis plus de ce ciel où j'ai appris à nommer l'amour. Je pressens déjà l'espace étranger, la beauté de ces voyelles, ces mots imprécis qui ne vivent en moi qu'à moitié. Je pense que je vais arrêter ici, je vous invite à continuer.